Pulberküünal on justkui nagu küünla valmistamise komplekt, et sa saad meie pakendiga kaasa selle pulbri ehk vaha, valad meie pakendist selle pulbri sinna anumasse, torkad tahi sinna keskele ja süütad küünla, ongi valmis. See anum võiks olla vähemalt 10 sentimeetrit lai. Seda sellel põhjusel siis tahi ümber sulav vaha ei lähe sinna anuma ääre külge ja sa ei riku anumat ära, sa ei pea hakkama seda pärast pesema ega kuidagi kuuma veega seda vaha sealt maha kraapima. Et lihtsalt, kui enam ei soovi seda küünlat kasutada, valad omale selle pulbriga suuda anumasse, valad omale sinna pakendisse tagasi ja saad seda järgmine kord uuesti kasutada. Vähemalt 5 sentimeetrit võiks see paksuskiht olla seal põhjas, sest siis taht ei lähe sinna anuma põhja, meil on 5 sentimeetrised tahid. Sellel on kindel põhjus, et see 5 sentimeetrit on selline optimaalne küünla nii-öelda põlemise aeg, et muidu põleb see küünal liiga sügavale sinna pulbri sisse, küünlaleek läheb sinna peitu ja see küünal kaotab oma eesmärgi. Sa ei näe seda leeki ja sellel ei ole erilist mõtet. See 5 sentimeetrine taht, see põleb kuskil 6–10 tundi. See nüüd oleneb hästi palju erinevatest teguritest, ruumitemperatuur, võib-olla on tuule käes, õhu liikumine, et öeldakse, et isegi 10 tundi ühe tahiga ja siis võtad sealt tahenenud osa välja, kas viskad selle ära või purustad siin ümber kätte vahel uuesti selle vaha tükid nii-öelda ja paned uue tahi ja sinu küünal on jälle uus ja värske. Meie pulberküünla pakendid on erinevates suurustes, seda sellepärast, et mõni tahab teha suuremasse anumasse küünla, mõni väiksemasse, aga igas pakis on piisavas koguses tahte. Et kui inimene järgib seda, et ta jätab kuni 1 sentimeeter tahi pulbrist välja, siis nendest tahtidest on küll ja veel ja peakski üle jääma. Kas on ka mingid tingimused, et mis materjalist see anum peab olema, kuhu me selle küünla tahame teha? Pulberküünal ongi fantastiline lihtsalt sellepärast, et seal on ainult fantaasia piiriks. Ennekõike ohutusele tuleks ainult rõhku panna. Kui sa võtad näiteks mõne põlevast materjalist anuma, et seal kindlasti 10 sentimeetrit sellest leegist eemal ei tohiks olla nii-öelda seda põlevat materjali. Meil on ka siin täna välja pandud üks puidust pakk, kuhu sisse me tegime pulberküünla, et lihtsalt jälgida, et leegist vähemalt 10 sentimeetrit eemal ei ole põlevaid esemeid ja kindlasti ka jälgida ikka alati iga küünla puhul, et leegi kohal ei oleks väga ligidal riiulite või mõnda muud põlevat eset. Tihti on meilt küsitud, et kas meil ka lõhnaküünalt on. Ja, meil on hästi lihtne lahendus selleks, et poodides on saadaval eeterlikud õlid. Tuleb lihtsalt seda tilgutada sinna tahi ümber paar tilka või rohkem, kui palju seda soovid ja ongi sinu lõhnaküünal valmis. Ja pulberküünla puhul on just hea, et sa saad seda lõhna tihti vahetada. Pärast tahi vahetust ehk siis 8–10 tundi, kui sa soovid küünalt uuendada, sa võid ka lõhna vahetada.